Yukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible. Murilia ondizi TV ne mambiendengia ime yomoroverio wensa kia wakiribu ya andonsi ase ototengerete nindino kwege nanga kwa bere gokobo kabuya ase kwali nevene obegosoa ime yomoroverio wensa kia turoyo mo turawabere elinde tobe tokoba riboa erimo amashabiki tukuru ase county ya Kisii county ya Nyamira chi county chitonchoka na inibune county ya Homa Bay Migori Bomet Kericho mwensi tobe tokobale nevene asomoroverio wensa kia county area ya Nakuru county ya Nairobi asit watu muchomonene wense itu ya Kenya mwensi boigo nigo tokobali ne bene ase omoroverio wensa kia mashabiki tukuru ase chinse chisiko nigo boigo tokoba tebinga so ime yomoroverio wensa kia ni matenga mbono mwabeire mukubwatoka ebibago vino askolende ime yomoroverio wensa kia nigo tokoba tebia ayabere gago koleka ime yorogongo ruwagusinense itya Kenya ase entunda entangani entunda kabitoto so asensemo ya magazeti entunda toto twaba tokumulekera voigo alia abera konekirwa ime naisikorogongo ruwagusi anomono asitukwali bene abarai abaocha basanga na intwe ase enchera ya avene asikomoncho mulindizi TV kelituko lietichi kane ni gotomatenga niri tuko tokoba togo chekera amange na mono as to betoko ruana goikera na as to beto goikana oto inyolia asingencho nigere TBT Thursday asingomoncho munezeti konde buna botambe kikoigulenga amalio giaya aberega gosoa asembe no gwenda tukumanyanga ni gomoroverio wensa kia obere gogo chaka bene na seigo aritrane koro kwa Job Maangi no konekinga chibichechi boigo na amalio giabera wekera asenchera Jobo keranu nere Abigail Nyanchama nawe go mwanchi umurigeria munabotambe asomoroverio bwensa kya munabono cyaragere chinsa 12 chamambi ngo kwaregania asomoroverio bwensa kya emambi yabono elinde onyare ko bona into amase motunyare go sanga amange igoro ali agendrete ime ya Kenya na isko ya Kenya we go mwanchi umurigeria ni maitenga andake mbaroro malitikolia lero lya Alamisi bali bakogenda echireria daraja ni maitenga babo kirembaro gali bago chikugora mabere duka au elinde bachakorosie chai igobono korengera tingago ikochiko ya mabera ago na kwariganiri asomoroverio bwensa kia emambi yabono atobe mpaka asomuzo munabotambo mwanchumuriria ase omoroverio bwensa kia nkonyara tore togosoma ekebungo keli tuko elinde Nyasaye onyara ogotokonya lituko liaera ekebungo keli tuko unage koletwa sore nomoroverio bwensa kia omwancho muriya rero egetabu gaito sekebunge ukeli tukolia rero nigo gego chikorwa egetabu kya Yohana intangani isano chinke chaye nikomi na kabiri egetabu gaito gego chikoru Yohana intangani isano chinke chaye nikomi na kabiri nisome elio ole no mwana nare no bugima nere otali no mwana onyasaye tali no bugima ninyirore ere oyo oli no mwana nali no bugima nere oyo tali no mwana onyasaye tali no bugima nelio naliringana twanyolire korwa asekebungo kya Yohana litukolia rero asomoroverio bwensakia ekyo nekebungo kelituko unakiaretirwa sore nomoroverio bwensakia elitara noro nelfa mwancho muri nande tigankwalgani asomoroverio bwensa kyana mnabotambe ntomanyetunga kera litukoni gotokoba tokomanya alia andonsi agendrete ime ya Kenya na isko ya Kenya igobono mwancho muri mnarero asemetandao yaito mna kawaida munyara gototomera ujumbe ya ino omotandao Facebook mnandizi TV News Digital omotandao YouTube mnandizi TV News na ase website yetu kwa kuna www.ndizitv.net namba yetu SMS 0792192834
gosangana intwe asinchira bene asimambi yabona umwanchumurelia ndoze TV tumanyinga ngayonda tukubwati umuroberio bwensa kia turoyo mo turababere elinde tobe tokobali boa elimo tobe tuguchaka umuroberio bwensa kia asinchira yabene bwakire buya job nga kibokete mambya bono bwakire buya anda kengo tenganya saimbi amono isikiagiro twanchire korali tukolia lero mbaro baibangete mambya bono lakini anda kembaro bali chinya gitari lakini tugeto ikire mambya bono asomoro bwensa kia tokotenya senga mbya mono mbali barasinya gitani gotoko baganiria okobwena kwa bwango nakobase minga nyasaye naro nyasaye nabwate obobwe kimora mogo musemeria nakobwate amachiko nabo gamarago ali moire nabanyagitari ni machinga mbabe buya asengencho boroire taligento muntu akogani gotwara asengencho ni goboroire bokoreta obororo obonene asenka oboroire bobokoreta emechando emenge ase enka asikolinde litikuliala ne litikoliria tokorokanga TBT Thursday anamono asitokoba tukuinyoria amangana alia amakoro ngaitwa beto kurwa buna egesaku kyomugusi naboigo ngaitwa beto wikirana ase chingaki icha abono narariaya okoba kuinyoria amatukalia amakoro rere go mwanchi muri etogokikoligereria igoro yenyuomo ya kare nenyuomo ya bono iga andake job ese nyuomo ya kare machiko naro to manyete nga gwikatobugati lakini itogokikolinga chinga kimne cha bono amachika yundo chenga achakire gusira amachika beire gagosira rero bantu mbaliko nyara ko gambeka mugaka ni gale ngumu to asenkeri kulende bono tuabeto kutwara basubati bali chituani ase chinga nato maite na abukare musa chatare go sonya nyumba chikwirugira nye musubati yoye kale bia go sanda kenyete bugatiraneti lakini chinga kichabo no nchenko ronde bwensi na bago sori karuge nyende minto na bago sibi igo bono chinga kichabo no ntenga ebinte bichencheti ndo chinga abasacha babere bakorro ngakyo musaza uza gusibye binto ndo chinga enenga nayo goichanike gima ebwendrete tobe tukurangiria abagaka babere bakorokana bagusibye binto toraba ikaransi ge ikaronse kyabagaga toraba bolinga aiga ngai morochi mwetu egete chinko mature kabo ati ngende seke goli kyabono etotanga binto makonyana nga buno bwanchani ya omosubati tigaruge omosubati nitegweti bobe omosubati onye kale boronge naende tiango tebinga abasubati bali bakiniri bose bakiniri asenchire lyomugusi baorokere iri buyamaskani nelfa musubati ulitagwanjira obe gokuruga asinje jewe gatora konyana ikiagera ndake tata kiro muntu nare gasi yae kiro muntu jire saa 3 nimbwente ngoruga ngobasi chianga igo bono gwikatokonya nenye ngoruga nae kanya kore kende isenge kiro muntu narosete igo bono gokonya gwika bantu bakonya kolende ne banga no kara bantu bakarosire bantu bakarosire kare nel ine ya kare cause job ta we expecting kana achire gasi na achire saa 3 nae bwa achire saa 3 kiro muntu narosete igeri abana koruga batayo ranyomba na mbayo igo bono abana kibaro egeri abana bamanye kuruga kinga kichabodo ire kubona abaro kigwa bonsi bari skuru kiri cheyime igo bono nyeke bari skuru kiri cheyime goika nyomba tokonya namukori yo muntu abakonye kuruga ngaki umugaka gaso chiko digose goika sabone go bidi ase yo kinga kichabono iga mangana ria garetai atare mangana to goitabera na somoro beri wensakia kolendo moro ibne birengerel bianel fatali mangana bwate bumata bonde wasa numero beri pwesake nabo mwanje muri kunya gusanga na intervenenga nebwendrete nga abasacha babakora ebintu biri abasubati abakagaire barakora matuka kale ande mono buna okoruga buna okora okora kigastiri chienkaga ali okuabuse nyumba nabo usanga nintu asimambi yabone kerengeli kyaonkere kika uno musacha no so aliko no sibye bintu ayi uno musubati naye olio kiniri buyabu no mugusi no antera no musacha lakini ndenge ndoyo sakiage chinkeringa onyoranga omusubati na nyombire na bwata manamba nene lakini onyorenga isenero lijikoni ekiro kingoge gikeria ngoteba aguteri buya ko monza bwata abana nande babira banene tiga bakore gasta ko kanyanga isenero ucho kubarugira se kone nangote inga abantu lero mbali ko gambeka babege bakwegambira mbata etiborai nando mwana sana nyomba nganye tenga tata ko rugara lete ya yete teribuya konde boigo
emirimo nere amanyirenga ne yabasacha nere yabasubati ane monekero kurigeria no bwaga kigwe kinyomba ebisaku mbiro konya nabasubati bali kwacha kini omugusi omusa abasacha nabaka kumbire bina ebirama tima itinga matukalera kwa abasubati bakwagaja amatukale bagote banga wota a man can do a woman can do it better mangana kongire kinyomba lero kororo ebundi omusubati etagala abakungu stengo squeezy iko bono bachire nkuma nkwagacha bali kinyomba kwandi bali chipiki kende kyonsi kelyo musacha arakore abasubati mbaro besokiri nandi bakore gasimunenyo tuabe tokora wiga abasubati bali asensemelia matatu asi ya manyirenga ne yabasacha tuabe tokoranga na konyoro musubati rero ekero obwiye gosale kodi na igoro kora waya lingo wangu igone ndoba ndenga chiga sinchiroro lakini no plumbing abakonyoranga abasubati mbara bakore gasimuni igobone chinga kechi chabone iga nkoranga gasteyo ya musacha abantu bonsi nkoranga bagokora ne birengerere bigenda takobe bya nelfa Sikono mancho muri niziti abokuru kerengere kiabo igoro yenganeye ane mono igoro yari abeire akorokananga abeire gagonchuria imeyense ya icho ya Kenya askolende boigo ni matinga amatukali ya makorori likwalengi twalenga se chiskuru nigo ni matera na liba utabokia chigosoli chiria chigosoli chiria chiskuru chisekondero chigotaboki gwatora tonyora ekemina no keria ige finali asa matinga batiotereria mbaba wikira na CBT ani mono gutiotereria ase chitimu chiri ingyo ko bagoko yegokeria ane mono gusoko inyora chinga gichiri chia gosoli gose mwale kogenda sports ingyo ko bagoko inyora ekinda tabenke ilinga muna bona abako ende finali goikorota liegase raisi oino mogoko monene iro kabona muna bona bakare kogenda ororo uno mogoko monene ngaga kirero erietali school ya berigia ngage tora irene school au mwalimu monene goikaba rore kando igobona ngoenda bari koragera uye nandu mwalimu mpaka bari nenga ngamba korete gasiengia ibona ke bari sko gari nkobatakera ngati kanya saya balende nandi muna twate betabu igoronga aba kwerende baito bari bakwenda koromo piro yu amashabiki aito anyako bachinga kichinyororo muna botambe mochikoreta chiburuburu mune chichiaba yeah okay korende nchinga nabo igonko baginko inyoria ane mono chinga kichiria tualenge ase chiskuru chie eskuru liyo boroso kogenda sport yali ntu abwate bintu bikoro kunge bitungurume tima tebya ro sikoro osigwe chibando bodo skizi mbiyo kwale konyore siringi kale kodi chisenti gete kwanyaro se kono chitongro ono abonto bolia nigo bwalinge gwanza ama ene ngwanza bwale ubondo boli ngwanza bwalinge kigima sengencho nigo kwale konyoranga enchira bogwanza no ne Messi kwenda enyo ngira kwebire ice cream ebintu bitwakale ko twale ko era twakore isa no isa ko bwate poundi ayibona obwenete yeah se kolende enseme chigosolia ni na binko bamanyinga litkolia lero chigosoli chiria chia secondary bose nigo turabe konyore finali era begati ye timu area ya St Joseph's asera bekosoli na Kirangari ase egetikeria ya Cardinal Otunga alafu abanyaruka nigo turabe konyora bose ensemo area etimu area ya Kombani era bekosoli na St Joseph's ase eskuru area ya Cardinal echinchi chiko chikwamereria libagali atatu tigana abamanyiri tangani na kibabete bakagosoli tukuligoro ase twabati semifinals nigo balinge kulige timu igo chikwenda ase final soro chenga etimu area ya Musingu High nigo maega yokogenda ase edro chigoli berebere bakita sti penalty ase Musingu yabwete ko bwa asti goli isano ase chigoli inye in terms of penalties asense mo area ine timu area ya St Joseph's kerobali kogosolia na Musingu bachita se chi penalty maega kogenda extra time chinga kichiri chimentire 2 goals so abuna bara chikogosolia ne timu area timu ya Musingu ni matenge kemirano kera chikobege tindikigima ngeri kera ti timu ya Musingu na boge timu area highway eskiminano kera chikobera kera chikoba ase stadium area Gusi stadium na boge skuru area banyaruka ya Nyakachi ndo chenga
kuru Nyanza ntugwate timu ya Banyaruka ya Nyakach irabe kogosoria ni timu elia ya Butere Girls ekiminano kia Banyaruka niko kira chake chinsa isato chiabono mambi nenusu asikirikia ba murakira bego chaka chinsa chinsa 14 bose saa 5 chiabono mambi ase igoni matinga nekiminano kirabe gekurigiririwa n'abatutereria be chigosoria stokosabanga abatutire bechigosori bakwenekia obotoere nabo igo batwara masikani kero chigo timu chiri chikogosoria abana aboro kiwa bakogosoria mo basakoreta chibura buru asekero etimu eli mogo tiotereria ekoba giegwa kachi mupirolia nabo ngwete muna etimu ya Msingu nige yakorete gasingia machako bwachi skuru ange chionsi yoro chike bago chiesa yani mbate mete sibakonyara igo bono litukulia reke bakare ni machenga rena rekare tingiri bagoteba egasigete ntindi lakini nda mashabiki yeto ero mo baba toerero abana bachiese na litoko manyanga ki ya yanskuru yaba gekubwa askene tokoendra na kumulikira amangana majia beta kone kwali tukuliko ni gomu gavana county ya Kisii Simba Arati abete gago ikirana ase umusangere kano obwa gavana imeyo mochie oria o Nairobi ase egeikaro anamono ekumulikira amagenderero keria gekorokunga nepa dabose county peer review mechanism ase umusike Simba Arati abete gako boria serikali chichi county gosirwa nechi serikali chiria chinene naboigo akabogosa boko bwaterana egati chi serikali echo elinde kwenekia amagenderero ase chi county in tuacha koranga ichi county chinde ngichi yakorre ebintebia ichi county komunisa tuchialenge ya itoti territory among them but to a very to a children as chigoje kwa 21 tome valibaja kwa also reviewed tumaya go pick ebintebia chi county chinde chiakorera nigo umukutano umuronge kera to kubogolie ebintebiri ebia gose ebia bya college county chinde torona 90% nyari ko improve asset tara koroboronge na intuka bakonyora ibintu twakorera bya babugoli kororo babire chi county abuna bono kolika bali ba ECD chi county chinde nchirega kitara koraki kitara confirm abanyakta aba alimu babo on PNP permanent and pension lakini intu twakorera na ende ntorengera tinya sai kawanje kawo twalibaga to tulika balimu abange abanyakitali abange banyara okonya abantu baito ko services chamangana yabaroire na nechiseme omwanchi umuriria mnatorenga oyino musike Simba Arati umugavana we county ya Kisii onyarite gwikirana chinsemo chiri chomo neno Nairobi erinde kuwakirisha county ya Kisii asa magendero agendete gokorekana oyo minto job nikiora yako kwanira igoro yenkwane y'umugavana Simba Arati anyarite goteba aine nkwana enge kima na boigo duchingane getambokero ekiyekaro chi county chikwirige tambokerio yugo chwikaransa amo nako sanga igore chinchera barabe bakwegendereria ondetayo manyete onsi kolende ekarwa wikaransa amona komurekiranga account inki yabere yakora account inki tarabage yakora na wikirana nako anakinga ekaro abere tokumulikira amangana ya onsi inki tobwenete gukora erinde kwene kinga na intwe twabere toko akora byo kwanere county ya Kisii abere akora bya anemono asukurikia aborokiwa abalia busaborokia abechi school chiricha ECD county chinenjira bachokora inegati amangana imati county nechira bachikoso mukuru ase county ya Kisii chi county njiro cha bachokora bya asense meria yoboncheria asugusangereria ebango ni matinga nabokonyore county ya abere gusanga nabo kwimanya amange Gawano mwanchi mwagina bokonya kunga into ase county ya Kisii torati gumagega andake mnangi wete ngabono aborokia baliba ECD mbanyalite bakurikwa igomana ndake twenye gukumoyo isko gabu omugavana Simba Arati naliteiranga nagendere ogokora obotukimono igoro ya magendero agendete imeye county yetu ya Kisii ere bujaki makoigo kulende engana nera berega ukwanera igoro yokubwaterana igati yechi county nabo igo serikali enena arochinga kubwaterana kwa biro kuya samat kamaiga
Tigande tenga kurubate banga twachakire kweya nembe engi yake kurubikana kwa basai ba Gen Z ba beta bakurubikana ubona ndaketi aturaganyanga guchimutwa iga muna basai ba beta bakurubikana biri byonsi barite iramba be bakobikora guse mbagokora aswe ndo sabanga ukubwatirana ko kwene kigwa ukubwatu ko gwechipesa gucha serikali county twawe tukigwa matuka mangenga chibesa chiabere chikonyoro serikali chirengete chi serikali chi county asigo nebwendrete chibesa chibe chikobwatu kwa aso wango ilinde kwene kinga amagenderero nkwene kigware ime ihyorogongo rwagusina boigo ase chinsemo akonde twende tukumulikira ayabeteka kwene kigwa nigo omugabone kamcha kisisimba arati boigo abeteka kwe murunganeria chibura buru ekyo kyabete chikwene kigwa asige chi kemenyegane chigosori kya Gusi Stadium chingaki chigosori ase chiskuru cyare kogosori skuru ya Kodero Bara kosori ya timu elia ya Musingu asabete kagusaba obotero naboigo amaskani ekero abasae bako gosoria imepira gendrete ne ya bana ba secondary ekorokunga secondary ball games igona abana baingwa ko mupira na abantu bali baje gotogia tali bana abande barwete county chire neighboring bali ba minto bari neighboring etabinira abantu bande babwatira simotonye tenenika ekera to kuru sokuru abana be secondary bakora egosoli yabo babuananire bansi kuruta magena ntato denga kinege nteke besana but mapping abantu baito mwanya alite koleta peace mwanya alite go contain situation y'abantu bali bayenkuruta magena mwabasere tibakagenda lakini nywe dana karwa imogete mbache tibakasamba epigipigi ali rongo lakini twakwane na barobono mambya abantu ba Migori na bakisi igomorembo bere ntogera ngere ng'emepira y'abana negere abantu begipigi bibanze kurwana yonkole abantu baminto nga eno bali ba South Mugrango lyo siri mo basakurwana ene pipi eno yaye tororo eyina botoko gamba twagambe ne gavana ya Migori na baranyale go twanchirane chipigipigi cyakanu ebyashara bigendere eche chensi nini osensase nabekogera enyombeyi ntutageti segiebe SH county chibe chetu chonsibere goto akwane no mugavana ngukwana n'abantu bae nanche ngukwana n'abasaye bonse bali baitu chipigipigi omolembobe abantu bagendere byashara Mwanchi umuriria eyune ngana yarengeye kogecha mono nande twabeto kunyigikiria ekero bali bachiete amashabiki korora umupira nabo babeta bagorda chibura buru astota betenga abuna abaoroki go bachiete go chesu umupira taringa maybe go sensha bana na golma ya yachite go chiesa igobono munatoye gurenga eyune ngana etarengeye kogo kya mono nande stota birenga andake go chiabumotu erebuyanye to kumanyanga nechi high school choka chiko chesu umupira babe bakugenda abana boka bachikolili mupira yusengecha amashabiki yetu sikoga ni twarete tokoleza umuchando goita aba oroki wabali amagena igobono yo mito job muna yalengi ngana yoko gechimono na ndito kwato kunyegike limano kabisa tiga abantu bamanyisiko galinga andake ngane yalengengia na ndekero munzako kwenda koro mupira paka abugoliti amagene singencho kero kurigelinga ase egetige to kyagusiye stadium magena tayo gobona abantu tigaba manyanga kero bakogenda umupira tigaba bagenda no morembe ere buye kima kolendingana yabete go ichani kigima naende ni goma ga yokora wose gukora ekemina no kelia ni gutoro china inde abakoruana abantu bali naende bakogenda ase isikali so watu borobonene nakora konekima chipi pichande cyachakiri go sambu kigima abantu bachakiri go ito kubwatekana nege sakuba kurwando chinga nengana tokoba toko gikire na boigo toko mocha kigima na boigo ingana abero gagoso mugabano county ya Kisinelinga nebwendetenga tobe tugutwara omorembe asengencho nige bisakwe byonsi bere byabere komenya somorembe na boigo omorembe no bwendrete obeko kwene kigwa tiga abantu bati kuirige tambukiro ase amagokabo onye muraba mugoisanika na mangana endrete ne bwendrete mo mukobwati ege tambukiro kere ekironge ane mono asukugaya na mangana linde nse icho ya Kenya
Kenya nto basa konyoranga chisegi chiabere chigo chate banga ingana ensinini usensa sensinini nere ko bage gosambalina ni aseigo tutabeto ko bamaiso kigimana konyoranga ensasi eli ensinini anemono kubwatekana nenkoyo yabere gekwirira nonyanga n'abantu abange gosiria magimabo chisegi konekibwa kurende ningana to kuba tukwike na gusabanga okuiwanana na boigo obwamate obuya egati yabali bamenyete ase orogongo oruo asto gusabanga mwe tukulia rero aboro kigo bakari ase G finali tiganya sanya ruko barenda nanda abantu baroro batwara umurembe banyare gukura umucheso bubuya ere buya kigima kurende to gusuka usyo asamanga namajya abete gakwene kiwanigo mugabana we county ya Nyamira Amos Kimominyaribo abete gakwaligania egeikaro bene asabete gako iranelia egati yamabolyo yakegolikelia gya genzi ayo abete bako bolia chingaki chokorobekana kwabo umuyega obete gokwaliganibwa ase ensemo elia bose enyomba elia yemeyega ya City Have All ere mbarabare nomochie omonene bose amagacho amanene ye county ya Nyamira kurende ensemo yabasanyi go babete bago iranelia engana eye bose amangana ali abete kurinelia igati yabo ase babete batebanga mbabete bago isaneka nenchira omugabana we county ya Nyamira Amos Kimominyaribo abete gakwiranelia amabolyo abo. But as the truth can be said, we are not satisfied because he has not answered our questions up to the level that we needed him to answer. We gave him an 80% bare minimum on our questions to be yes. But the governor came here to just balance us and to play tactics of just getting away with our answers. Even some of our youths were not given chances to ask questions. A few asked questions and the time was limited because the governor claimed that he was running somewhere. We want to say we are not satisfied, and as tomorrow was planned for 8/8, the Gen Zs of Nyamira will. And the other thing that he has said that he is going to do, that is not we don't want to hear. We want to hear that this and this and this has been done and has been completed. Number 3, we as youths, we need that the CEO, the CS to be shuffled because some are incompetent and they don't know what they are doing. So we want as youths, we want those CS to be reshuffled so that even us, the youths, we need us to be given opportunity there. We have not been given an opportunity and we are very serious on it. We promise him that tomorrow on Thursday, we as youth will be marching to the office and we will not riot anything. So we are not happy and we want to promise that we are not happy and we will not be happy until he has listened us. Mkazi wa hapa township wote. Mkazi wa township wote. Tumefika hapa kwa sababu tumekuja kwa uzuri hapa. Tulimwambia aseme 60 years and above out. CM wa sports out. Sasa hivi vitu anakuja kutuambia amechelewa, sijui anaishi Nairobi ama wapi. Sasa si hatujui anatuambia, but kesho 8 tuko Konate saa 3 na gate wakifunga si mnajua vile tunafanyanga vitu zetu, tunafungua pole tunaingia wakisumbua, na come Tuesday next week tunapeleka petition kwa MCAs. Umwachi umuriria echo ni chinga kichiri umugavana Onyamira Nere Nyaribo anyarete ugotarera ekegori ekekya egekegya Gen Z ekike bangetwo kurubikana rero chinsemo ao ime Kenya asitwara gusabanga abaraitiga bache amo elinde banyare gotegera abasaya baiga gose ense yaitonebege kotwara omorembe na akeigo tutware embeo ingia ime Kenya. Se kurende koranga basamba bete bagoi isanika tebanga ekero mugaba no kwataba ite chinga kichiri abwenrete koba anemono gusanga na barobo se kurende kwa biro kuyunga barobo batenga baromba mbachikuirana naende asokorobekana kurende ningana turabe to kumurikira asobo na koranga nigo ya beire gikumurikirwa asobo kurende tutigare asingane erengeti abasabeke goligia Gen Z
Litukuli lero ngwete na lero mba bange tukurubikana litukuli mba bange tukurubikana lakini tugusabanga andake kebara agenda kurubikana barubikana somorembe mbanyara bagusali bintu byabande iskogali lakini nanda sande tusaba barayi baito bache amo bakwanira abasaya aba akeigo na litura twaro morembe nkero che kwirera okurubikana kwa litukuli lero okurubikana kwa lero kwa abasaya ba Gen Z nigoro yaba waziri ababanya alizokwa kuri kyama kirikia ODM gochikogenda kobana kyama kirikia ya Kenya kwanza nabo igo aba waziri bali babetse bakurusugwe gasi muna babo Kindiki na kuiranirwa na maswali babu atengana sekibabu nyaretse bakurwa achigasi na ndake bakairanirwa igo bona kirero abasaye ba Gen Z bagote banga goika omorai bwense William Ruto batengana nkigekogera arusite bantegasi na ndakanyaro kubairani sikolende to atakoranga litukuligoro niko babete bagwetigwa bonsi gotatigo yomo engana ekorokinga nigo kubwatikananga noko gochoru kwa barayi balia aba ekiama kya ODM nikoranga bono nige serikali no ene nsemeli kwa mere serikali abere kuburwa chinguru kubwatikananga no gochorwa kwa barayi abo asikolende boigo ningantra tokwenda kumulikira kolende mambia bono mbabe bagotianirwa aba waziri babete bagwetu lakini ebirunda babere bagwetere gwaga kioro chamanga ikyagara mbaite tikugorolera ngutiani kubale amaswali naba akongolire bakunengigwa lakini ndete aturara go chimotuga iga andake ne baba go chigutianigwa ine ri swali ndiringa abasaya baba ke ba Gen Z banchiranire egekore ikyo ense muyende boigo kinale gotegera abasaya banigo bale batebanga amangana abetika ko bagechene mona sokuninkwa kwa barayi bali amaboli yobukuru mitabete gakumurikirwa buna ebwenderete kigima aso bwagare kingima niyo koranga babete bakubulia maswali makeiga lakini ensemeli yobukurumi ekabanga gego chutigwa igoro ase kolende traba tokoranga nara lya rabe gakonekirwa kolende ndochinga abanyanyimbo mbabete bakurwa ekurenti ndigo cha saba bakawatebinga inukorokobekana kwenu kolende moikirana chinse mochiritaganiri Kiatoraranda kirero gochimogaso na lituraba manyia mangenga andake abasaya baba Gen Z inga yokorobikana kwabo waikira ere buya kigima askene to goskabosio anemono igoro ya mangana majabete gako ene kigwani gamenyibe bunge elia ya bogetutugwa masaba bere bakomochia umubunge onot Mogirango Joash Nyamuko ase okorusibwa kwe university area ya Nyamira anemono ase baga netie ebekwe ase ensemeria ya manga kolende gotekerania ebirengere byabo nabo gosaba kwabo ikoirwa ase ensemeria ya not Mogirango ase boigo babera kumubulia bose nigo yabete koirwa ase ward area kebonyoru egotoka ase bunge ya borabu ase boigo babera kumugikelia bose bakumugania Moraibense Dr. William Ruto kerara abawikirana asobwagachi abwe university eyo abe egagotegerera ebirero byabo tenturarango nale amenyi borogongo rubabwate ime ya Tutu Masaba County ya Nyamira Loko musana nako gendreta koene kigwa anegoro jobwagachi university ya Nyamira yema gajo gotabakana una university ni gocho kwa gacho nsemeli ya Kyabonyoru yego toka se bunge ya North Mogirango ime ya county yo engana abamenye kurwa se bunge ya Tutu Masaba tarako kiramono abwase beso kirina gotabuna university yo nigebone to kwa gacho nsemeli ya Manga. During our public participation we agreed that the headquarter ambayo Kisii University ingereta ingekuwa Manga so that others can get the university ward branches. Asokorobekana kwabo ni gobaganiri university yo. Enyari koroni kwensemo ya Manga na kwa chororo. Mimi nilikasirika kwa sababu ya university tuliambiwa tukasikia redio kitangaza ati imeenda mahali nyingine. Sisi tukatoka asubuhi kuja hapa tukula kitu kutoka asubuhi. Ndio tulisema tukuja hapa. Kolengana na menya ubo igokurwa senseme yo ya Tutu Masaba ni gobatebera buna. Ensemo ya North Mogirango ime ya county ya Nyamira nigo ya rokane kongerwa mono andamana sensemo ya magendero. Gekole ngani wane chinsemo chinde chia rokande gotigwa magega. Huko Mogirango wana vitu vyote. Hakuna kitu hata kimoja. Maendeleo hata moja. Mtu wa Tutu Masaba amepata. Kama training center iko huko. Kama polytechnic iko huko.
kama teachers colleges wili siko huko, basi industrial baki iko huko. Sasa sisi watu wa Kitutu Masaba, jameni, rais wetu tuko na nini? Tulifanya nini? Anaboni kwa muchiro mubungo North Mugrango Josh Nyamoko asoko tumekaliba galia yali yange kegimano mure wense na ukora maoncherio asoko Nyarakore University asebunge yoja North Mugrango mamincha nokogania kwa abanyamira. To our honorable president, I want to ask him, Honorable Nyamoko, akona authority gani ya kusema ya kwamba ameongea na yeye ya kwamba ataenda kuleta university katika Kiabonyoro? Umubunge wa West Mugrango Steve Mogaka sentunde ntangani okanyoneraga ni university yobe kwa sebunge ya West Mugrango. Asoko no mubunge North Mugrango ameretengane yo nakoyo tugeterare. University ya Kisii ilikuwa na campus hapa ikafungwa. Ile kitu waziri utafanyia watu wa Nyamira County ni kuwarudishia ile kitu ilikuwa huko, alafu baadaye we enhance it into the town campus of Nyamira University. Hiyo tu ndio tunaomba. Kauli imekatwa ya kwamba hiyo university itafanywa huko Kiabonyoro Secondary School, na wameanza kuweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba Nyamira State University is done at both the two sites, ile ya huko juu na Kiamugaka University. Ayani gagocha ekerokeria kagerebuna umurai wense William Samoei Ruto litukoria nkiora Mr. Kisana isatu mutinyo gatana gatatu nacho ikirana sensemeri ya Kiabonyoro ko chakana koigora bene obwagacho University yo ya Nyamira. Ko reporter ya Ndizi TV ritana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Omanchi omulieria ayunaro omoriko ito Vincent Onyancha anyarete ogotoletara korochinsemo chiri cha Nyamira storotenga aba menyi bensemeyo basogeti na kwemurungania abwesa koretokororekana igoro ye university yubate betenga yale ko bachinseme chyo lakini kolinde omo MCA bensemeyo akanyora okoira chinsemo chinde kolinde twarego sabanga andake kabalirete ira inga university inebe ekwagachwa chinseme chyo yarenge buya aregocha kwene kia ege kolekyo job unjora kwanere igoro ye university yegwetenga yenyartige gorusigwa NSM guchinde kulende ase okubabeka buya luchinga konyoranga tirabagego itabero no ase kwagachwa twatwere ingusanano entambe egatia bara ime county Nyamira ne mono ase university area ya Nyamira ebwendrete kobekwa ase ensemo ya bare kurwa seboge tutu wa masaba babete bakuganinga ebege kobekwa ase ensemo ya manga bali ba West Mugrango batabanga ebekwa ase skuru korukunga Senator Kibaso ase ensemo yaba menyi kurwa se bunge ya North Mugrango bakani ebekwe rubugie tai nensemo yaba menyi kurwa se bunge ya bora batabanga beku Kiabonyoro ase ensemo kulendenga akoranga kubwatikananga nelinga bakomochia omubungo lyo North Mugrango maige kuligelia oigo botukiwa korubokeiga koranga bakoranga ebeke kwa se bunge ya Kiabonyoro ase kolende no chinga nchendo chinga abamenyi be county Nyamira babwendete kumusana nasi nga yebwendete kubeko tigebe kwa ndonsi kugichinya Nyamira na ebe konyoli university singenche kalwe county chinyinge county nyinge nchibuate chi university kolende county Nyamira tibwate university ase ngana ebwendete kumulikirwa asobwa garekegema na babe bakwene kinga yabere gekobe kwa ase ensemo area ya Nyamira na kwene kinga abamenyi nkonyora bale amagendo ekere university kobe kwase nekonyoranga no na asali gakogendra asinge njaboro kiwango chabale babe bakombo ichinyomba babe bako ene kinga babe rokono no bunjelia asense meli na boge bintu biria ngosira bire abamenyi borogongo ururia ekina kieke ne gwatebere job asinge ncho university yara kobe kuchinse mo chiri cha Nyamira andake muna bali bali skogali na bakwigura chiduka ekiagera ababa chinyomba chiri choko kondi
Kisii na mache kende yonsi kerike okoreka nororo nebo itikoriye ringati gatoba umfano nga university yetu ya Kisii ni gebekire Kisii lakini aba oro kigwe bakuru chinsemo awo se chingongo au imechiense bacha ororo yobone university kera be kwandonsi tikabatwara omorembe elinde banyare gekwaga cyose ngecho chako au mungusana no bone ko mapema andake lingane linawelera chigosira nandigo ebete agachororo ere buja kigima akorende nebwende tabara babo ikaransa na kuigwana na asengencho baba goteba ngabona tikabe kubika chinsagia ao tebe buna asensemo elia umuchunya mira baba kubika nonyanga ni skuru eyemo ose college yemo ane motabenga ni ebiasara no bunchilia sengencho alia ningange no mode ne mojomo no unyamira totebe ngamanga sengencho imanga itu ningia babeke amangana alengete ubotali babeke no ina amangana alengete so ngencho dubwate kitikie chiko so ligalia abekubeka nonyanga na amangana alengete hospitality kati amangana bunajo ane mono alere bantu cha saborkiwa nensemo tebenga no emburabu singencho burabu aro no to what main abogo chinsemo chiskimu bakobeka nende kosiende asigo nakone kinga goitira asingane yuna bakonyoranga omochi nyamira bose county nyamira bego kina kubwacha kananga niko chinsagia chabe kuri chinsemo ao igobona tyatunya ko tobatenga amotwaro morembe andake na bakego chaka kuagachu kera chake kuagachu neba banta ababagachi inuni numo chakuruga mochiko korega si yubantu mbakuru chinsemo ao igobona yale kubambiye kera mo bwato morembe elinde au mujumbo inomna batebeti anyare ogokora amagania ere bujakima korende tuskabusya samangana amajiani gomora ibwense Dr. William Ruto betawikirana ase ensemo area ya Runyenjes egotoka imeye county ya Embu asa abetega usiolia emeroberio yemegenderero sama magendro na anemono buna okobekwa wechinguru chomolero na boigo asa abetega korwa edanga nabe egako enekinga obeire egago sira serikali yobomo soko enekinga abakenya nkonyora bale amagendero chinga kichonsi na boigo buna amagendero alialengete obolemi ase ensemo iyo. Waswahili wamesema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Sasa kwa sababu tumeona ya kwamba pale siasa imetugawanya, tukasema safari hii tunataka kutengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na ndio mliona juzi niliunda baraza la mawaziri nikasema kila mtu akuja aketi hapo ndani. Mimi sitaki kuwa Zakayo peke yangu. Mimi nataka hawa watu wote wakuje hapo. Ndio tutapute pesa pamoja. Tulipe ushuru pamoja. Tulipe madeni pamoja. Tupange maendeleo pamoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kamburu, mnataka tuungane ama tutengane? Mnasema tufanye namna gani? Mnasema tuungane? Hebu nione wala anasema tuungane. Mnasema nilete watu wote kwa hii serikali. Kila mtu alete akili yake. Kila mtu alete ujuaji yake. Ndio tupange hii dunia pamoja. Namna hiyo tuendelee namna hiyo. Watu wawaje kuongea kutoka nje, wakuja hapa watuambie hiyo wanasema nje, wakuja wasemee hapa ndani. Ama namna gani? County aggregation tumelete hapa makusudi kwa sababu we want to convert this area into an agricultural area using water from irrigation. Na tunajua nyinyi ni watu wa bidii sana kwa sababu tayari kwa ile project ndogo tumeona hapa, tumeona ya kwamba nyinyi mko na bidii sana. And that is why we are committed kuhakikisha kwamba hii project itafanyika ili iwafaidi na ifaidi taifa letu la Kenya na Embu County ikiwa katikati. Na nimekubaliana na huyu gavana wenu, tukimaliza kujenga, mimi nitatafuta pesa na tayari nimeongea na serikali ya India watupatie common user facilities, ile ya value addition. Ndio mambo yenu ya avocado, mambo yenu ya mangoes, mambo yenu ya ndengu, mambo yenu ya mogogo mambo yenu ya mogoka. Hey! Nasikia ati muko mpaka na mogoka wine.
Mwanchumuliriria ayunaro umurai wense William Ruto anyarite okwenekia chinsemo chiricha Embu ekerare ngororo na banyarite okobatebya amange munaraganie okokora emikorobe okokora amagenderaye lakini riswali roro ndiringa ine ayonsi agokwana ngocharo kora job nga kioro chumurai wense ngocharo kora magenderaye oteba gosa gotenga busa oyo ngurochinga bega gotenga matuka mange obere otenga chipara otengire amangana amange kolende ni gotoko batoko musaba bono kubwatekananga nense ngenjaba Kenya babirabo boka nabo igo gosioria maisabo na bwenrete abe gakwene kinga obere wikirania obokoreri ebulia abeire gako rua eira bo chinga kishigoro ni gabete ukonera bo igoro yokurubikana sarete usaba sainga baire ngoranga serikali ya neba lengereti askolende ni go tokuba tokusabanga tobe tokwene kinga ense icho Kenya nkobere ense ere yomorembe na boigense elia yoko bwatirana kolende keronko baginkolelia emitandao ondo chinga abasa babogete mapema mbarairi hakuna gulala elitukolia bolia nane ndo chinga lereke mambi ya lero baikire gali sipi die bagote banga goika umurai wense William Ruto anyaro kuigwa amagani abo goze lazima anyaro kubategerera ngobono gakwanete nga igoro na kwanerete lakini yacha turaranga andake abasa yaba ngakigosera ache ebe gose inki aracha kwanerete kulia lero abasa anguka nayo na tenga kufinish kumalega tia mangana manga basanda tawateba kolende ntwe toko batukusabanga baba kwena kinga babere bakobwatia richiko mbabanga nabo bako ikira na chinsemo chitabwendere timba enda chinsemo chitabwendere timba italia muskali tego tumika tiagas ngako baga gutumika chinguru kubwatekananga na ire nerichiko kolende na banga barosome meroberio bwensa kendo chinga Geoffrey Ogoku tabanga Tiunda Ruth Nyabuto nani miomoro veribwensa kimambia bono Isaac Omweno omuza permanent kurwanya bitunwa niko ndani Henry Kaunda emambia engotuko robogosero Ruora Kisi County tuned in with my double PS Patrick Mora Kaunda na Patricia Kemunto Kaunda my cousin na Ruth Kwamboka agenda engineer Mary Kerubo Mekubo ndo ani Eric Mekubo Kerry Esteri watabanga ujumbe wakwendani hadi tamati ndo chinga Dominic Mangambo watching live from Nairobi Public tuko ndani kama kawa Jared Orure Matureti Nyachichi Secondary County Nyamira County they are watching Nabe go chinseme chigando chinganera kerandi Dennis agatabanga watching live korwa Nakuru City Vincent Menta agatabanga korwa Ligoma following up Joshua agatabanga good morning from Nairobi Ruben Center niko ndani na my wife Dolcas Kerubo and my beloved son Carlton Trimba Togoska agatabanga nera Peter Omari watching live korwa Suguta Nyamache Arida agatabanga tuko pamoja Edwin Matagara agatabanga good morning nikiwa estate of Nyariacho the capital city of Nyamira tuned in to the world happy to hear you Chinseme chichinendo chenga Jeria gotabanga TBT from Manama Barin Kingdom all the way to my home Kisi County Kanyimba Mwakiage Village na Bible bane Samuel Ongeri na my mama Mariana agotabanga no are imeyo moroberio abwensa kyaba igona bondo chenga nere Naomi Maria ria chinsemo chiricha Kirwanda na Peter Oro agotabanga no balendani yo moroberio bwensa kya ana Dolphina agotabanga good morning I thank God for this gift of life today may I wish my children parents friends all fans of Ndizi TV without forgetting my enemies be to have a fabulous day ahead of them. Be blessed for the good job you are doing. Nabego mwanchoma yule mnabotambe ujumbe ya onye toma AMA sayemo aso mutandao Ndizi TV mna Ndizi TV News Digital na aso mutandao YouTube mna Ndizi TV News. Victor Mondo miyenda tanga playing Diana Gasera na ye tata Dojinga Victor Omondo miyenda korwa Nairobi West inkomo chapi goika alioteli bwabugabo Mondo bwachange family pategara moro bonsi komo hadi tamati Jeria Kirubu Manama Kingdom miomoro beri wensa kia Edwin Matagaru Browni korwa Estes Nyariacho miomoro berio Lydia Nyaboke
pamoja ndoche bunikati basome mu rubiri rw'ensaki asemambi ya abono kolendo mwanju mulindi zitengumanyinga asemambi abono ni gotorabe togosanga nomo genyo ito animono igoro yamangana alengete asense icho ya Kenya ere kubwatakananga niga basaye babeire bakoralinga niga barachi kogenda ase korobeka nigo toratogosanga nomumanyi asamangana kisiasa nyanusimo enga oyurabega kumulekera anemono asense icho ya Kenya yabeire igegwekirana asekera chikoraga ense ya monenuso ntobe togosanga nere kolende aiga no toratokanda somutimuko ase torabe tokumulekera anemono alia airobolito ase magazeti tobasa gusuka tobasa konyegera nabo igo tobasa gusuka mwachumulilia totumira ujumbe wa tutabi andake muna yake golieke kijia Gen Z igo kwa imokire gochikorobeka nago se aye niguraire toska toskirmuti yao Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero mgeberenenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asobwango mono abwonda isi veke nambeye asese miao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime ayumwanju wegeta sini kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubiri ito chinsemero ngebere nenye nyoranga na bogo sonja wetera sesimi yao ya kuboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi ne aine graphic designer oyo saserete asemeremo yaye yokoroisha chi poster chi flyer motion graphics TV graphics na wigo obwatu bumanyibwa TV production Ndizi TV nigire no mogoko ukorera libaga ry'imirimo ase orakini bumanyibwao asogokora imirimo ne timwe mbawukigima tuma ebisero byao na wigo egatimirimo yao uchase email ndizitv.news@gmail.com yuranga nigo bwata kwikayuma kitariki cyane cy'umutinyiga ogatano na gatatu elio kwerwanirira na kwenyorera libagiriga limirimo agirira asege kabono enyuma yale gutaguka twayagakire kayenke bado murembe iye koreto wiya aseke nyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muwiri obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwabolera Pastor Gideon Kirokenda banga bakubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibasingwana na Kirokende ebikoro byabo byakanito uko muchana koroko ngoli mumura na baote baba gusinga boterere mboli mumura eyente kenene nkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumanda mugo cyamo mwanyora riciburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko bo abantu bakobasika
nande barombi yamore na bono asa monchererio yemerubiri ya Ndizi TV Rosa Enkayao na Josephat Amisi tomo chako bwatio moroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerense ya monenusu wikara chinsa bere nenusu tutenenie omochie omwanchu muliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbeyemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV omwansu bw'omugusi omwana wembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana chingekero cy'omugusi nyangweso ni ngenda tinguko nyangweso nakoye ritime kora nyorenga bi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kera ritukoria Alamisi enseye monenusu ya Marogoba ekineki ngekero cy'omugusi tukuna gukwanira entekenene noko inyorania igwa azitayo nobori orere na mukaye oranyora mangana amanzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwale kisemi kinyinge lakini mbabu atinsoni buratobona okwererega obunobukano obukano bwo agatumekire engagi nyami cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maokoro nsara maya patina baguboleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo kwamenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberio yokwera numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano nemo chia mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye Gendo tikerie kiya sense yebuna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga totebe abantu abanene boka kusinone muntu ndi bwensi nabago nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira rituko ria Ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere nenusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gochera turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa gochire turi kunyara gukora mirimo iri kwanga gukora
umwana ataraike emyaka 5 omutabwati kenda gwekorerere bweka niga agokorerwa so ebintu biri abareri b'omwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future y'omwana oyo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukuri juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri juma tatu chinsa isano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bw'omubero nabwo obonda bwao Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Asige kabondo enyuma yale gutaguka twayagachire kayenke batomorembe yekoreto buya ase kenyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muweli obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwaborera Pastor Gideon Kirokenda bange babatamu kubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomojana bo ibasi chingwa na Kirokende ebikoro byabo bya kanito uko muchana koroko ngoli mumura na baote baba gusinga boterere mboli mumura eyenteke nene nkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumande mugo chamo mwanyora lichibuli uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchiriro yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati omoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerensa ya monenusu wikera chinsa bere nenusu tutenenie omochie omwanchumuliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbejemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV omwansu bw'omugusi omwana bwembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero cy'omugusi nyangweso ningenda tingokora nakoire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge twabeta
Wanjireyo. Nanjire. Kera rituko ria Alamisi enseye monenusu ya Marogoba. Echineki ngekero cy'umugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyurania igwa aziteyo no bori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe twade chisemi chinyinge lakini mbabu atinsoni buno okwerega obunobukano obukano bumwa gatumekire engagi nyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maukuru nsara maya batina bagubureba engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asinga kiriaro ninga kiegochigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberio yokwera Numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano ne mucha mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya baruberi musemo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya baruberi omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mwanchumulilia Ondizi TV mkwale bene ase entunda yende entunda ya kabiri miyumurubirio wenza kia astokuba tukumulikira amangana alengete amagazeti ya sina binko baiti gazeti ya Daily Nation gazeti ya Daily Nation na mange amuleke irego chakera epeji ntangani goika ase peji yo mwerio astoro chenga engana eiroboli tokegima nigo okuigwana na egati umurai wense Dr. William Ruto no murai wense meri kwa meria serikali Raila Odinga kurabe gogote mu busobo amatoburabe bogote mwa asiri tukulia lero chinga kia basae barobe tie gutwara okorobekana barogetenga 8 March omotien chitariki isana na sete omotien gatano na gatatu ase barabo korokobekana chinsemo au kubwata nanga noko taisaneka negati ya mangana alimurai wense Dr. William Ruto abeire gago eneki asensemo yae umurai wense Dr. William Ruto nigo abeire gakobolia abasaya aba gotakora chiburaburu nawe kwana kinga ngoturbani bara umurembe chinga kichiria chie gosori abose chinga kichiria chokorobekana engana yende molekire ase peji entangani gazeti ya this Daily Nation nelinga kubwate kananga noko rokananga nigegati jabara ibataga netiko mwetia Wycliffe Oparanya koba omwaziri wala chodena ebyasara ebikebike nigo egati jabara ikorwa asobo mubulia bwa azimio se ODM babetate banga onye mbali gwetia Oparanya nigo barabe oturubaninga nabe tukiriranga na nigabete gagwechigwa richuko rigoro ase ebunge elia enene ense moyende nige molekeretse anemono igoro yenjira aba Kenya babete bako aba Kenya bali bakomnyokera chinse chiria cha isiko babete bakorokananga bakobwa kigima aba Kenya bali babete bagochenchia chinse chiabo mana kwenda komnyokera chinse chisiko na Winfred Yavi oyokorua asense icho ya Kenya kolendo komnyokera ense ya Baharin nigo abete gakorokananga nigabete bakorabya tubwate Jona Jeruto oyokomnyokera ense ya Kahistan tukatora wigo Lona Chemtai Salpita oyokomnyokera ense area ya Israel abuo abero korkananga nigo babeire bagokora buya se chigosori
no nyanga mbali kumiyokera ense yaito ya Kenya. Tosike bosio wika ase page ya kabere engana emurekire nana mono igoro yoborai boria bwa Dr. William Ruto na boigo oborai boria bumurai bwe kiamakeri komeria serikali kia ODM ase bono barabe bagotemwa emambi yabono nigo barabe bagotemwa ase litikulia lero kubwatikananga nokorobekana kwa basae bekegorikeria gya Gen Z kubwatikananga na alia autebekananga nigo abasae abara kurubikana ase emambi yabono engana koenekinga babere bako robekana asenchera ya abene asoba bekokananga mbaraba wiseneka nenchira serikali yabete wikerania amagani abo kodine nsemo yumurai wensemeria ekwamerelia serikali Raila Odinga chenkare ukwana ase echirelia toy ni yabeta tebanga engana yabete kuirira serikali bose abaraiba ODM goso serikali noko yesira serikali iri nekone kinga yabeire gigwikirania abokoreri bwaye anemono kubwatekananga nigo abarai abo bose baganete serikali abantu bokotrane nekone kinga serikali bekone yakwekerania ama gendo ensema onelfa ngira ukwanera anemono kubwatekananga nabarai baliba ODM gosoigwa ase serikali anemono koyekonya yorochenga negetambukire kia renge na boigo ngira ukwaneringanane Hagen tunatebe nkiringa andake sansemo yane barabu nabo bararenga negetambukire ekia renge lakini genteketanga ninga ekiamakiriya ODM kerokyo kiaraerire esenge nchu bali konyora bago kia chinguru bono gana na batu chitotebe ngatiga turiya abande ko ruchinsemo ao bari turochenga bairire meria se kiamakirika ODM manyara ko tosira mba kunyara senge nchu bali konyora bamaite barire meria se myake menge mbanyora tabakurororo ase ense moyende tobeta koranga nigo murai bwense media ya ODM ande to yakiye kuba tabanga nigo gasia bete kuba kongera bakacha kuriyo bokonyi ko asende egatia bangi kolende yunalia egatia mulikire ase epeji yuko nengana turabata kwenda kumulikira ase obuagareri tuko lero ensemo yumurai bwense Dr. William Ruto ase peji ya gatatu gazeti ya Daily Nation ni gabeta wikirana ase county area ya Embu ensemeria ya Mbeere North ase anemono abete gakumulikira amagenderero nabo yuko nekinga obeire gako enekinga obeire gauchakibene muruberio wokubeka estima ase aba Kenya bonsi ni gabete gakoboria abasae kwene kinga mbali ko twara kibura burujenge baraba bakora okorobekana kwabo asensemo yae omonogeri bwe serikali Isaac Mwaura ni gabete gusaba basae ko ya serikali yabere rosugwa n'umurai wense Dr. William Ruto chinga kicyabene asi goikirania amagendero elinde mbaba bako enekinga babire bagosugumwa n'abantu asabeta komoche egati y'abantu babera korokananga nabo babera gusegeta korobekana uko nabo igo gusira abasaye abanda takorobekana ime yense yaito ya Kenya ense moyende nigo omo gazeti ya Daily Nation nigo ense ya America yabeire gekomochia serikali anamono enchira yabeire yekubaira abakorobekana kubwatikana niga basabange babeire bagusiria amagima abo chinga kichiria chukorobekana ime yense yaito ya Kenya ingana yabeire ne yogo ichani kigima epeji ekobwacha ne page ya kane gazeti ya Daily Nation nigo omonogeli bwe serikali abeire gakwiranira kubwatikananga n'amabolyo amange abeire gakuboliwa kubwatikananga n'obwagachi w'ikinyumba asense yaicyo Kenya ase amaboli amange abere kwene kinga chibe sanchiro chitaba bose kinyumbe chinja chibwe tumekobia kwene kinga ensi ya Kenya nkwenyorerere faida kubwatikananga n'ubwagachi w'ikinyumbe kino bayokonya aba Kenya anemono bali bakurwa ase ensemo elia yekiwango egeke ase obugima kole ensemo iyo monogeli we serikali gabetate banga nigo
igachi ya yemechando bata konyora nigo kubwatikana nga nubo gachi nyumba sirikali kabwa ubwachagete inse serikali chinkortalinga ne serikali yabo etaraba giwikirania abakoreri bune bwendete epeji ya 5 igazeti ya Daily Nation yokwanira anemono igoro ya ebyombe bibiri bya borokia byabeire bikorokananga byabeire bikorwa akogoserelinga nigo baraje gutwara uko robekana nabo igo gutwara umugiro wemeremo etamu ya 3 kera kigo cyaka yenko batikananga nigo bataraba abago isanika nenjira serikali yabere kumurikira amaganyo abo nigo babera usabanga nigo babera usabanga ekyombe keriketinete aborokiwa ya TSC kone kinga kyabire ko abakana abakoli emeremo abo ko bwatikananga no kwigona babete bago twara kolende nigo batenga igo chakro mutinyi ogocha use etami ato nigo baraba utwara okumugiro anemono singencho no gutaiseneka ne serikali enjira itaraba yikerania okugania kwabo ntamanye nseme ya nelfa etamu ya 3 ngeyo chakiageranga abaorokia amatuka mange barigania okurobekana etamu ya 3 andake bago chikugania ngamagania alibo bekire nga andake mba kuchibesa cyabo baganyeta mwentangani tayo baganye ya kabere mbaro chidaliri ya gato batenga bone toko goma tiraki go chiko bakebe nabona andake mnabono bero bere ngamba chiko korokoro bekana gose abana mbaira na chiskuru lakini to sabanga serikali yetele ko yugamagania abesinye nchabana bago chiko baira isiko nainde nande bachikomya nena senye chumna bali bago chokora matemali manene yo mwako yo yo yale ko buyanga no kubwa abarokiwa bonsi banyale kwirana eskuru asechinga kichiri chibwenera ere buya kigima korendense mo yendekero kurilinga etamya atona lya matemu akoba koranga babakorobekana nabara bakorokana babera ko siye serikali tekuninga amatemu abega gosukiwa bosyo ema ete serikali ekero kintu getaba migeti koranga mbariko koranga babera kurende ense mo yende omo waziri omochore omujia usumwaziri omujia migosi ogamba na yoro cyo mugiro yo komonyora egero cyo so emere monyo lengo mugiro no kwanyete ina kabwate gasie nkomoto ana ndo wikayibekera ni nandayo bange nanda sabunya saya mwechi semi no bungaini asenye ncho sabalire moto abutali raisi gobono wikateme igornaise korange ibito byabere buya igondo chenga ekebaru getangani ni oso bisina konyora omugiro omugiro tamate nyuma ni kugo tigabenganga era egasia kagozo azemeremo abega komanyanga omugiro noro mwanyete toskibusika sepeji ya 5 nemo gazeti ya Daily Nation yokwanira enchera ODM yabetege komotoria omokabana oyo kabero mugavana county ya Kakamega Wycliffe Oparanya yinko bwatikananga ni gokonyoranga babere ukoni kwabero kukobanga abe gago rusiwa isiko askolendensemo ya omuntu betega okwana ase enchira eliatagane tigwaturu lietaliaye abetote banga nigo ensemeria ODM anemona asakora wona Junet Mohamed babeta bwesoki bene na kumurwanerera bakamurwanerera Wycliffe Oparanya ingana betegerera akabaga gwetu yenkwatakananga niko konyora Wycliffe Oparanya abere gago tineni wakoba omwaziri osochikoba omwaziri kubwatakananga namamocho amubwatiraneti amamocho jobokurumi epeji ya 5 na kabere egazeti ya Daily Nation yemurekerete anemono igoro ya baliba babete bakonyora ogwakwa konyoranga kubwatikananga nogo ogo bomi wa wenseme elia ya embassy elia ya America imense cha Kenya re asomochie omonene o Nairobi sekolende goikera bono iga baliba babete bagotolirwa bose batabere usiria amagima bandete kolera asingenjo yabante konyoranga amakongo amangi kubwatikananga nigo abange babeta usiria amagima barenge na bali kubaligelia omogati okera lituko ase chinkachiria chiabo epeji ekobwati epeji ya 5 egazeti ya Daily Nation yokwanira igoro yo munjereria Yagnesh Devani oyo orabe yakwenda kobekwa ase ekigambero osegesibo asa matuko 13 kubwatikananga na mamocho yoko onia ebintu bitalenge ebironge anene mono
gocha ase aba Kenya ase tukwenda kukorwa obogima asa beta konyorwa ni skando mwaka w'ikibere na kianda ase aenda tokorwa ama onchorirwa okorerwa obotuki kubwatikananga nama mocho yoko tuara eskando echibilioni isano na ibere nuguta isano nemo kubwatikananga nama butajwa beta konigwa atarenge amaronge epeji togoskoska peji elia ya 10 nigo to murekerete anemono igoro yenchira serikali ya beire gekorokananga ya beire geko anemono asamangana alirengete chipara tenga state admits road levy hike wiped away a full price drop as ensemo elia serikali ngabe kora amunchurio anemono asamangana alirengete okoro sigwa wechi para na boigo ensense media ya maguta epeji kobwatia peji ya 10 gazeti ya Daily Nation ni gemorekerete anemono igoro yoko chiko igorwa we bypass ya dongo kundu iyo erabe ime yensemo area ya Mombasa nigo kubatikananga nugo chiko igorwa we bypass iyo bosepara yende ime yensemo area ya Mombasa nigo kora chiko konya anemono abamenyi borogongo rolia gokeania ase osegokeania abantu obusumo barwa abantu bagutambuka gwetera eferi area ya Likoni ensemo yende nigo egazeti ya Daily Nation emurekeretenga ni ekyombekerie korwania chinkwana chimbe naboigo amangana alimamencha yeri chiko NCI scan tronyo chinga kichinkongu anemono ase okorwania chinkwana chitari chindonge naboigo abantu koramana ase emitandao kubwatkananga nomoliki obo omone busumnya kerogobo Samuel Kobia abete gago kwana natebanga nigo bande tukonyora chinga kichinkongu anemono kubwatekananga nalia abandete ko kurwania ase okwenekinga babero kurwania abantu bero gukora hate speech ase emitandao asa abantu abangakorokananga bakoramana naboigo gutumika emitandao ase enchera etali endonge asa bato gusaba gusirwa kwenekinga babero utabukia amangana ayo atali amaronge ayobekwira abantu abange konyora chinga kichinko nkolindo mwantu Monize TV abuno nabengo kolera kumulekera egazeti ya Daily Nation nawe mwanchu muligeria korengana na biri bitari gutangika rero ganturuko chigutwara egazeti ya The Standard lakini irinde koraga ni kwegania amange igoro egazeti ya The Standard nabo kunyara kwegorera egazeti yu erinde onyare kunyerigeria na gwesemia mangi ere bujake makono mwanchu Monize TV kira chikoraga ose asekretari tamento beto gusanga no mugeni icho ase studio ya Ndizi TV asamaleta Nyanusi Moenga oyole umumanyi asamangana aliarengete siasa nabekirana ase studio na usangana into asobwagare astrabe tukwimanya manga nawe kumurikira aliandate mense yaicho ya Kenya tubasa konyagara kona turi ase kagetari ege chambe nabego mwanchi muri mna butambe totenga ujumbe ya woto tomere aso mtandao Facebook mna Ndizi TV News Digital na aso mtandao YouTube mna Ndizi TV News ni ndigere libabere batatu bali aso morobele bwensakia Isaac agotanga omosai permanent Isaac Ogweno kurwanya bitunwa niko ndani Dominica Gotebanga watching from Nairobi Pipeline ndani kama kawa jarada watanga kurwanya Chichi Secondary School Nyamira County niko ndani bwo mwanchumuri ile totebi ujumbe yaga ya masemo natoko kutwara omogeni utoko chukukwanira amange ayale agendete ime ya Kenya bwo mna butambe omogeni nigo akobera okoboko gwaja obelitariane noro nelfa tumirane abu ankyo mutwere lituko ligia Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Ayatata
butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba iby'ukoni asiduka ukwagacira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yarogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagacira amabati emisumari kisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire guikabuo asegeka gicinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomwa Kenya Uhuru Superstores yonyore Esukuru y'okwegerya Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bw'Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batarire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amaroire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo cyobosongo nigotokwegokeriya kurubo wenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko ngurwari atora amaroire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo cyobosongo igangurwa ritora marwaire amange ande karabu ajine ndobwate chi machine chigo kumureka chiaro ranki kerobobe chigo kumureka umubero umugima wansero umutu mbaka inse